Үтүө сырданан Аян Никифорович. Үтүө сырданан. Эһиги бу Тааттатааҕы уот ситимин салайааччытынан үлэлии кэлбиккит иккирэ нэдиэлэ буолла. Онон ааҕааччыларбытын кытта эһигини билиһиннэриэхпитин баҕарабыт. Онон Аян Никифорович син 15 сыл үлэ үөрүйэхтээх киһибиккин, онон бу иннинэ ханна үлэлээбиккин баһаалыста ааҕааччыларбытын. Мен туох ЕГУ-ну бүтэрбитим, электроснабжение ЕГУ анал специальностаахпын, үөрүйэхтээхпин. Үөрэҕим кэнниттэн туһан туохха центральный электрический сеть диэн куоракка үлэлээбитим. Ол кэнниттэн туохха Якутская энергоремонтная компания диэн Якутскэнергонан тэрилтэ баар. Ол онно салайааччынан үлэлээбитим. Учаастак начальнигынан. Уот ситимин тардарга үлэлэспитим. Уонна бу Тааттатааҕы РЭС начальнигын анаммытым иккис нэдиэлэтэ буолан эрэр, бүтэн эрэр. Aaron Никифоровичтан үлэлээбитиҥ адьас аҕыйах хонук буолбут, онон билигин араската бастатан туран билсии, көссүү үлэтэ буолара буолуо диэн сэрэйэбин. Уонна бу сайыҥҥы үлэлэр эмиэ торумнаан эрэрбит буолуо, ону ол туһунан баһаалыста аҕыйах ааҕааччыларбытыгар эдэр Атын бастакы кэлээт даҕаны сразу Чычымахха баран дьыппыт. Баҕалары кытта көрсөн, ыһыах буолар үөрэ бара дьыппыт, уот ситимин анна киллэрэргэ тэҥҥэ үлэлэһии туохтарын кэпсэппиппит. Онно ол да Чычымахха эбии дэриэбинэ иһигэр уот ситимэ капремонт диэн буолар, онно өссө эбии остуолба туруоран билигин кэлэн нэдиэлэ түмүгүрүөхтээхпит Чычымаҕы иһин. Сэргааһа Уус Тааттаҕа баран кэлбиккит ол туһунан баҕас таайах тыллатыҥ. Уус Тааттаҕаттан туох баһылык Егор Николаевичтыын көрсүбүппүт уонна нэһилиэнньэ активын кытта боппуруостар диэн туох ыһыах туга тэрээһинин туохтара кэпсэтии барбыта уонна Уус Тааттаҕа иллэрээ сылтан быһа үлэ бара турар. Быйыл былааттан туох тиһэх туга этаба диэххэ дуу бүтүөхтээх. Ол боппуруостар эмиэ нэһилиэнньэ көтөхпүтэ. Айын Кыллыктаах атын саҕаламмыт үлэбит тиһэҕэ тиэрдэргэ үлэлэһэрдибит. Сөп, онтон баайаҕаҕа эмиэ туох үлэ барыктааҕый? Ата билим баайаҕа туох былааҥҥа киирэн, быйылгы былааҥҥа киирэн туох дэриэбинэ иһинээҕи туох уоттар эргэ остуолбалары, опоралары сиипкэ уларытааһын үлэтэ барыахтаах. Онно эттэххэ билигин аллараа Бэстээхтэн туох мас хайытарар таһаадьалар уже уонна туохха ытык күөлгэ аныгыскы этап булатан баайаҕа буола турдаҕына ытык күөлтэн туохха материалын таһыахпыт таһар үлэтин саҕалыахпыт. Ааспыт сылга планеркаҕа улууспут баһылыга Михаил Соров центральные электрические сети сөбүлэҥ түһэрсиллибитэ диэбитэ улууска. Ол сөбүлэҥ быһыытынан туох үлэ ыытыллыахтааҕый? Оттон холобура туох Таатта улууһа аан маҥнайгынан оннук тугу үлэни ыыппыт Якутскэнергоны кытта соҕотох улуус буолар билигин бастакы соглашение онно туох хаҥа объектары үлэҕэ киллэрэргэ уот ситимин тардыы үлэтэ күүскэ барыахтаах айыллыктар туохтар онно оттон нэһилиэк иһинээҕи туохта уоттар обновлениета диэххэ дуу нуччалыыттахха онтукатын эмиэ күүскэ үлэ барыахтаах муктугунан чэрчигинэн. Сөп Чаян Никифорович бу саҕалаан эрэр үлэҕэр эйиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Уонна инники былааннаргыт барыта туолалларыгар.